استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدائرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Umpat betapun batasannya bacaannya di mana yang kitabnya aja. Ulun kada tahu bawa kitab. Apa ya bacaannya? Ada yang berbatas lah kitabnya. Kitab bercurai tidak batasnya. Kan ya kan di belakang. Adalah batasnya. Bukan beginian adalah batasnya. Kada terbawa kitabnya. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال ولو غلب الباقي على الفاني فهو رياء. Itu yang telah berkata Sayyid Abdul Qadir Ad-Dashtuti semalam, walau ghalabal baqi 'alal fani, dan jikalau ghalabal baqi memenangkan niat atau tujuan akhirat yang kekal alal fani, ghalaba itu berarti kalah karena ala. Dan jikalau kalah tujuan akhirat alal fani atas tujuan dunia dalam beribadat, fahuwa riya'un, maka di dalam ibadatnya itu disebut dengan kemasukan penyakit riya. Bila beribadat bercampur hendak dunia yang harusnya ibadat itu karena Allah, atau minimal karena hendak
kenyamanan akhirat, yaitu surga. Ternyata bercampur dengan tujuan dunia. Maksud tujuan dunia hendak dipuji, maksud tujuan dunia hendak bepipinta lawan makhluk, maksud tujuan dunia hendak dapat pangkat, jabatan, kedudukan di dalam beribadat. Bercampur tetapi terganal tujuan hendak dunia, maka itu termasuk disebut dengan riya. Ya kan? Mudahan ibadat kita bersih daripada penyakit riya. Karena penyakit riya ini obatnya ngalih. Penyakit riya ini termasuk penyakit yang kronis. Bahkan di dalam kitab Arba'in fi Usuluddin, Imam Al-Ghazali ma'andak penyakit riya ini babnya di level 10 itu terakhir. Karena masalah riya ini sangat ngalih membuang, di samping inya juga penyakitnya samar. Penyakitnya parah tapi samar. Nah itu lalu ngalih. Mudahan kita selamat daripada penyakit riya. Nah itu maksud sidin. Jangan beribadat itu bercampur lawan tujuan duniawi. Wa qaulu ba'dihim, dan ada pendapat sebahagian ulama, idza ghalabal ba'isul baqi, apabila menang al-ba'isul baqi oleh dorongan hendak akhirat, hendak Allah, kanal hukmu lahu, jawabnya idza kana adalah al-hukmu dihukumkan lahu baginya itu tujuan akhirat. Jadi ada pendapat ulama bila bercampur kehendak kita beribadat tadi lawan kehendak duniawi, tetapi terganal kehendak kita beribadat, kehendak kita lawan akhirat, kehendak kita dengan ridho Allah, maka orang itu masih termasuk orang itu ikhlas, cuman sekadar inya mahandaki akhirat, sekadar itu balasannya. Nah, sama itu. Ya ke ibarat pakai persentase itu hendak akhirat 75%, tapi tercampur lawan hendak dunia 25%. Nah itu masih hukum hendak lawan akhirat. Bahkan ada lagi ulama yang berpendapat seandainya tercampur juga niatan kehendak lawan dunia, seapa inya mahandaki akhirat, seapa inya mahandaki ridho Allah, walaupun kecil 10%, 5%, tetap Tuhan membalas. Sama itu. Cuman sambungannya innama huwa fi haqqil awamili, hanya saja itu pendapat fi haqqil awamili, bagi haknya orang awam yang beramal. Andaki jadabitannya orang awam, haqqil awamil itu alladzina, yang mereka orang awam itu la yaqdiruna, tidak mampu mereka, kadakawa mereka orang awam kada mampu, ala sulukit tariq, atas menjalani suatu jalan nang bujur ikhlas. Nah jadi setiap perkataan itu ya kan ada ahlinya, dan setiap makom itu ada pembicaraannya. Nah,
likulli maqam maqal. Setiap maqam itu ada bab bicaranya. Kadangkala kita menyamakan orang awam lawan orang salik, orang yang salik lawan orang yang wasil sudah sampai, kadangkala disamakan. Dan setiap walikulli maqal rijal, dan setiap pembicaraan itu ada nang ahlinya. Jika ibarat orang belajar fikih itu ada maratibnya, ada tertib belajar bagi mubtadiin, bagi mutawassitin, bagi muntahin, ada ya kan? Ada sanawiyah, ada aliyah, itu tertibnya. Nah itu jersilin pendapat nang boleh aja bercampur niat dan sekadar niatnya akhirat itu nang dicatat tugasan orang awam. Gasan orang awam. Adapun gasan orang yang hendak menjalani jalan para kekasih Allah, inya berusaha supaya sedikit pun jangan bercampur niatan yang kada bagus, ya kah? Ya kah ibarat banyu jangan sampai bercampur lawan tahi cacak. Nah, apalagi banyunya sedikit, amun banyu banyak juga kurang lebih daripada 2 kulah. Dalam kitab tangga pelajaran ibadah 2 kulah itu 216 liter. Nah, ya kalau 216 liter. Bila kurang pada itu sedikit berarti banyu itu kemasukan tahi cacat. Ya kan? Nah, berubah. Jadi banyu benajis. Jadi jangan dicampur-campur. Beulah gangan 2 pancik, sakanya dirainya oleh tikus. Nah, selamat ya Allah. Cuman seandainya pengantinan juga nih, ya kan? Ternyata digugurinya oleh tahi cacak, gangan tadi. Ada aja kita berisi ulama mazhab yang menganggap bahwa itu kada menajisi. Jadi ambil aja tahi cacaknya, cuman berdiaman. Nah, jaka ibarat pengantinan, anak mengganti sekawahan duitnya aja berhutang. Anak mengganti di bapak. Nah, sama kayak yang kita di rumah, ya kan? Banyu gangan dihirai cacak, mon sedikit saja buang, mon dikasih 2.000 aja baik tukar ya. Ini buang aja teh cacaknya kau jadi makan jarnya itu terlalu dipalar juga pulang hukum ya kalau buang aja 2.000 juga nukar pulang biasa. Ini kisah sakawahan katanya, sakawahan. Cuman berdiaman ya. Nah kita kadang menghendaki amalan kita ini bercampur. Apa maksud bercampur? Ada bepipinta ke lain. Kenapa bepipinta ke lain? Minta lihati lawan orang lain. Kenapa jadi minta lihati orang lain? Karena inya menganggap ada yang lain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, amma man yaqdiru ala sulukit tariq, adapun man orang yang yaqdiru ala sulukit tariq, mampu menjalani suatu jalan, artinya mujahadah, mengusahakan minal ulama il amilin, daripada ulama yang mengamalkan ilmu, fala yusamahu bimisli dzalika, maka itu tidak dimaafkan bimisli dzalika, seumpama yang demikian itu bercampur. Jadi orang itu sudah berpangkat ulama kada dimaafkan, artinya jangan sampai beribadat itu bercampur. Nah, ya kan? Maksud bercampur itu asalnya bujur dulu beribadat, pas di tengah-tengah mungkin apakah ya kan timbul tak ubah, timbul tak campur, sembahyang jenazah jadi imam sidin, bertakbir sidin, ya kan? Takbir pertama rupanya bergerak betis si mayit jadi hantu pacangannya.
Buka sudah separuh di belakang sap hilangan. Makmum hilangan separuh udah melihat betis aja bergerak. Takbir nang kedua bergerak ulang betis sebelah. Dua jadinya hilang ulang separuh di belakang. Takbir ketiga berbincanglah mayat. Itihi ke belakang berdua aja lagi orangnya. Takbir keempat para salam bebangun mayatnya. Itihi ke belakang habis murid habis sudah kawan. Jadi jar mayat kenapa guru kan kada buka amplok belum mulai ya. Amplok sekalinya belum. Berarti niatan awal tuh kan tak campur. Padahal orang sembahyang itu anggaplah sembahyang jenazah adat di kampung biasanya amplok tuh kan usah diharap orang bisa imberi. Nah itu. Jadi cara mujahadahnya sembahyangnya tetap digawi, niatnya dibujuri. Nah supaya jangan bacampur. Bahaji, berumrah itu juga jangan sampai bahaji berumrah supayanya itu nang dijaga supaya jerkena unda dihormati orang di kampung dan unda pacangan di kia orang haji. Di undangan gen betulis hak. Ya kalau padahal hak itu kan usah jadi haji gitu. Acil berjual nasi bungkus kau maulah hak hari-hari. Napa hak itu isinya? Haruan, hayam, hitik, hintalo. Iya. Dalam kitab Minhajul Abidin ada dua laki bini nang bahaji tuntung bahaji dielangi orang sekalinya berucap umanya ambilakan teko minum nang haji kita kedua. Oh haji kita nang kedua kada barai lah minta. Berarti kan ibadah semalam supayanya itu tak salah. Supaya menuntut ilmu bujur menuntut ilmunya ya kan, tapi terkadang supaya di dalam keluarga dihormati ya kan, supaya di kampung dimuliakan orang, supaya nukar beres gratis supayanya. Jadi supayanya itu nang harus kita bujurkan. Disitulah pentingnya kita menuntut ilmu. Nah, menuntut ilmu itu ada contoh di bawah. Wa misalul fani wal baqi, dan contoh al fani wal baqi, niat dunia dan niat akhirat. Al fani itu kan fana, niatnya niat hendak dipuji, hendak dimuliakan, hendak dibesarkan, hendak dapat duit, hendak dapat jabatan, hendak dapat pangkat. Nah, itu fani namanya. Wal baqi, dan contoh orang nang hendak akhirat, nang kekal itu kan akhirat lawan Allah dengan ridhonya. Ayyakuna laka inda amirin, bahwa adalah bagi engkau inda amirin, di sisi raja. Amir itu jaka kita wayah ini pejabat. Au mu'azzamin, atau orang terhormat, orang yang disegani. Anggaplah di situ orang nang tuha atau orang sugih ya kan, mu'azzam di situ. Hajatun, isimnya yakunu, ada hajat. Kita nih ada hajat. Wa dzalikal amiru awil mu'azzam, dan itu pejabat awil mu'azzamu atau orang sugih yusalli al jum'ata, sembahyang Jumat di masjid. Mungkin dilanggar ya. Au ghairiha, atau sembahyang yang lain, sembahyang jamaah misalnya. Fi safil awal, di saf awal. Jadi ada pejabat nang kita ibaratnya tuh hendak ada hajat ke situ, atau orang sugih kita ada hajat ke situ, sidin sembahyang di saf awal orang sugih tadi. Au fi makanin ma'rufin bihi, atau pada tempat yang diketahui dengan itu tempat, di higa tunggul manakah sidin misalnya sembahyang.
Fatajtahida, maka engkau berusaha fis salati, pada mengerjakan sembahyang, ila janibihi, dihiga sidin, mahigai lawan orang sugih, mahigai lawan pejabat. Bujur sembahyangnya sembahyang Jumat, sembahyangnya sembahyang jamaah di saf awal karena pahala saf awal ganal, atau di higa tunggul misalnya, ya kan? Litahsula muradaka minhu, supaya mendapat engkau akan tujuan engkau, minhu daripadanya, nya Tuhan pejabat atau orang sugih tadi, mahigai lawan orang sugih. Maka bertakbir model kayak orang wali kutub tuh bang. Wow, dihiga orang sugih, dihiga pejabat. La litu adil faridata, bukan karena hendak menunaikan keparduan. Kada inya berniat, kada ada niatan hendak manggawi jumahat. Fi zalikal makan, pada itu tempat masjid. Alatil kasafati, atas itu saf awal. Jadi inya sembahyang tadi itu kada karena menunaikan kewajiban, kada inya hendak bahajat lawan orang sugih tadi, supaya tuntung sembahyang kau berucap, Paji ulun hendak berhutang adakah 100, nah jaka 100.000 kok kurang lebih ini ada hajat lawan orang sugih tadi, lalu membagusi lawan sembahyang, lalu cangkal baju mahat, rupanya ada hajat lawan si orang sugih tadi, ada hajat lawan si pejabat tadi, supaya dimasukkan ke dalam nomor partai. Nah misalnya supaya kewajiban duduk ya kalau lah, karena toh kedua selama ini sidin mungkin udah mencari bangku, nak duduk nih ya kalau tatamu lawan orang nangpas pejabat nang kawan duduk akan dihigainya sembahyang. Maka model Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wah, model wali kutub tuh bang. Padahal ketika sembahyang sorangan kada ada pejabat, kada ada orang sugih. Makanya ancak rumpis sembahyang. Allahumma shalli ala Assalamualaikum warahmatullahi. Model kayak apa yuk? Berarti kan tujuan inya baju mahat tadi ada untingan lawan pejabat, lawan pemerintah, lawan orang sugih tadi. Padahal kita dilajari di manakah kita sembahyang supaya khusyuk, kita kada tahu yang di kanan, kada tahu yang di kiri. Maksudnya jangan minta orang di kanan, jangan minta lawan orang di kiri. Cukup sami Allahu liman hamidah. Ai qabilallahu liman hamidah. Allah menerima orang yang beribadah memuji lawan sidin. Cukup Tuhan yang membalas lawan amalan hambanya. Melihat anak kaum pinabungas lalu cangkal lah ke masjid tukang catok daun, ya kan, tukang ajar, sekalinya ada yang diunting anak kaum model Arab Turki, ujar, iya kan, nang anak kaum ini bisa juga model melelek kan, juga pula, ya kan, song bangun besahur Ramadan, sakanya pacaran nih deu, ya Allah ya Rasulullah, beribadat tapi campur, nah. Ada nang bertiga pekawat menghendaki lawan anak membakal. Jadi padanya tuh model bokopia, betapi, baju koko, besang tas, kayak orang belajaran juga. Padahal dalamnya batu bata, lawan papan sudah betata. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Paji, anu pembakal, bakalnya haji sudah. Kami ini hendak bepapandiran serius mengenai anak pian. Nah kami bertiga pian pilih nang mana. Oh ya. Model kayak seleksi alam iyalah ujar pembakal. Aku nih anak mencari pang nang minantu jasidin nang beilmu.
Jadi ikam buah ikam aku tes di situ. Ikam siapa ngaran? Yang pertama ulun ngaran Anas. Bacakan surah Anas. Baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas sampai habis ya kan. Yang seikong pulang takun ikam siapa ngaran? Ulun ngaran Sadri. Bacakan dalam nasrah laka sadrak. Baca ya. Lam nasrah laka sadrak wa ba'da an kawizrak sampai habis ya kan. Yang terakhir ini ngaran kebetulan ngarannya Imran. Ikam siapa ngaran raja-raja pembakal. Ulun ngaran Imran. Nah, mun ka itu tapi ulun biar panggilannya Kulhu. Panggilannya Kulhu. Hendak membacakan surah Al Imran sajus lebih. Paksa isi gelar Kulhu. Ya Allah. Jadi mudah-mudahan sebutin aja kita supaya mengobati riya ini di dalam kitab Kifayatul Atqiya. Mengobati riya adalah menuntut ilmu. Menuntut ilmu itu cara supaya jangan kita ini beribadat bercampur lawan riya. Bebiniannya, lalakiannya, ya kan? Bila sudah berilmu, insya Allah akan dimudahkan menghapus penyakit riya. Menghapus penyakit riya. Karena riya ini dalam awak kita ini sudah ada. Riya ini ada sudah, paketnya tuh sudah ada di dalam awak. Aktif kada aktifnya aja lagi. Bilanya kada berilmu, nya sakahanaknya aktif. Tapi bilanya beilmu, nya kawan di non aktif pakar. Nah, minto itu kemuliaan dan kehebatannya orang berilmu. Bebinian jangan sampai patah semangat dalam menuntut ilmu. Kalau pang mendengar pandiran orang, maaf bebinian bertinggi-tinggi sekolah belajar, ujung-ujungnya katia di dapur, di sumur, di kasur, ujar, ya kan? Jangan patah semangat hanya gara-gara kalimat-kalimat orang yang kada paham. Karena bebinian ini disuruhkan dan diwajibkan juga menuntut ilmu. Karena dengan ilmu itulah inya bisa mencapai makam al-mar'atus salihah. Datang di mana? Kau jadi bebinian salihah kan kada berilmu. Belum lagi mendidik anak-anak. Al-um madrasatul ula. Bebinian yang jadi mama itu madrasah pertama bagi anak-anaknya. Abahnya tuh kepala sekolah mongkosinya membiayai. Ada nang umma itulah madrasah yang pertama bagi anak. Amunnya mamanya kada berilmu di mapah anak melajari anak. Nah, mintu tuh maksudnya ya kan. Dan jar menurut penelitian anak itu menuruti kecerdasan umat. Anaknya lahir menuruti kecerdasan umatnya. Bila cerdas mamanya, biar abahnya bungol. Ini bahasa ulat lah. Ada mungkin binian cerdas belaki bungol, ada mungkin. Ini biar walaupun lau harful imtina, ya kan? Lil wujud. Sekalipun abahnya bungul, anak tuh ada harapan pintar dan cerdas karena mamanya cerdas. Tapi bilanya abahnya biar cerdas tapi mamanya bungul, anaknya ada kemungkinan tam. Biasanya sama itu lah. Karena kayak apa ini menggaduh anak amun kuitannya kada cerdas, insyaallah nang sekolah pesantren nang majelis cerdas binian lakiannya. Nah, bisi anak kada cerdas lah. Ya kan? Anak macal kada tapi pemahaman jangan disariki itu otak seorang juga di anak. Ikam ini lah kayak ada pendapatan lalu ada sadarnya berarti otak seorang juga. Nah, jadi bebinian jangan juga langsung mahapak anak ada tapi pendapatan otak seorang juga nang anak di situ. Otak seorang makanya mudahan cangkal mengaji. Nah, Imam Ahmad bin Hambal sidin hendak bebini ya kan anu maitihi berdua bedang sanak nang seikong cacat buta kalau ada khilaf nang seikong normal. Jadi jar Imam Ahmad bin Hambal aku memilih antara dua nih siapa yang paling pintar.
Nang paling cerdas otaknya siapa? Nang cacatnya ujar nang calon mintoha. Aku mengawini nang ini aja sih. Berarti harganya seorang manusia bebinian itu pintangan kecerdasannya. Nah, tapi ini bukan dalil memilih nang kada bagus kan, adalah cuman nang maksud pemahaman kisah itu kecerdasan itu sangat penting benar. Kayak painnya hendak jadi beginian solihah, kayak painnya hendak bakti lawan lakinya mun kada beilmu. Al ilmu imamul amal wal amal tabi'u. Ilmu adalah imamnya amal dan amal mengikuti ilmu. Sekadar ilmu seseorang tikas situlah amalannya. Tikas ilmu seseorang tikas situlah pandirannya. Tikas ilmu seseorang tikas situlah akhlaknya. Mudahan ba ilmu alim beradaan. Lawan laki maasi karena ini menganggap jernya ya kan, laki itulah sudah kunci surga ini. Bila laki hendak lambat bepadah, laki sudah berharum-harumnya. Pian abahnya parlukah lawan ulun sudah berharum-harum. Jadi bebinian ini menawari laki bila sudah berharum-harum. Jangan yang kada sing mangdian 2 tahun menawari laki. Ya kalau awak hatan berbau acan, hatan menurih, hatan datang di pehumaan, hatan mencari dedek, menaiki niur. Ini misalnya menawari lakinya tanya laki. Orang menawari laki itu bila sudah harum. Bila laki aku kada parlo jangan laki. Hanyar beribadat nang bini sama laman. Itu bebinian nang salihah. Ini sawat anu laki sawat apa jurang tuh marangot. Mun laki tuh marangot malaikat mendukung. Malaikat tuh ibaratnya mengambilkan hati. Ya nang kenapa bebinian dia malaikat kan? Kada mau melayani laki padahal nyaman, nyaman. Ya Allah, ya Nabi, ujar nang laki. Bila kada taat lawan laki jadi babi. Sawat besair laki. Rupanya nang bini ini juga ada diisi alasan, ya kan? Ya Allah, ya Rasul. Kayak apa hendak taat ulun murid bebisul. Nah, laki ini jangan juga sing hantem-hantem itihi dulu bini kawa kada ya. Mun pacaran bini haid jangan dihantuk. Ya kalau bini nipas jangan dihantuk. Bini hatan uyuh jangan dihantuk. Kasihan ninya ya kalau. Kada bisi perasaan ngaranna. Rupanya bersambung lalakiannya ini. Ya Allah, ya Muhammad, kawai kalau begamat. Jadi jernang bini pulang sambil takurihing. Ya Allah, ya Hayyu, Ayu. Berarti kawah aja ya Allah, kawah aja. Itu bebinian solihah. Ini ya Allah, bakapiting nak guring cawat. Ya apalagi anak menggulagai. Aja nang laki ini ya nang laki menjamblay itu. Tapi kan ada bang di sini. Itu di sana di Kutub Utara situ. Mudahan alim beradaan. Wa minal ma'lumi anna al-ba'is 'ala dzalika al-'amali, dan daripada maklum sudah diketahui annal ba'isa bahwasanya motivasi atau dorongan ala dzalikal amal atas beramal, dorongan beramal ya kan, huwa dzakal qasdul awwal, yaitu tujuan yang utama. La qasdu itqani umuris salat, bukan tujuan itqani memantapkan umuris salat, urusan sembahyang. Jadi contoh yang tadi itu kenapa jadi salah, karena tujuannya ada hajat lawan manusia, bukan inya hendak membujurkan sembahyang lalu luput. Nah itu maksud riya tadi.
Waqad ajma'u ala anna tauhidal qasdi wajibun. Garis itu. Waqad ajma'u, dan sungguh sepakat mereka, ala anna tauhidal qasdi, atas bahwasanya satu tujuan, mentauhidkan tujuan yaitu Allah, wajibun, hukumnya wajib. Supaya apa? Liyaj'alu lahum hamman wahidan, supaya menjadikan mereka, lahum bagi mereka, hamman keinginan, niat, wahidan yang satu, muta'alliqan biwahidin, berhubungan dengan Allah yang maha satu. La yushammu min tauhidil haqqi, tidak tercium daripada satunya Allah Ta'ala itu raihatun, bau wujud yang lain. Nah, raihatun itu dabitannya bau wujud yang lain. Jadi saat kita beribadat itu harus mantap ilmu apa yang dikaji. Allah tahu haja, Allah melihat haja, Allah mendengar haja. Jadi kadang-kadang cium bau wujud yang lain. Yang ada hanya Allah yang mengetahui, Allah yang mendengar, Allah yang melihat. Mun kadang-kadang yang lain tak cium wujudnya, berarti kada usah dipintai. Sama itu maksudnya. Kamana pintai orang yang ada. Jaka bahasa kakanakan loya ini caper tuh lawan Tuhan aja. Caper tahu lah caper. Caper tuh nang keandakan banyu. Cangkir tuh ceper. Caper tuh cari perhatian. Ilahi anta maksudi waridhaka matlubi. Jadi mencari perhatian itu lawan Tuhan aja. Kenapa jadi sembahyang? Hendak membujurakan sembahyang supaya bagus di hadapan Tuhan. Titik. Salah sayang sudah. Masalah orang memuji, orang menghina, apa? Kenapa jadi kada apa-apa? Karena memang dasarnya hendak sebuting aja berisi tujuan ridho Tuhan. Ridho Tuhan. Nenang jadi ada masalah itu karena kita ini ketujuh dipuji lalu takutan dihina. Takutan dihina itu nang maulah kita lalu hendak bertampai ibadat ini, kebaikan ini lawan makhluk. Apalagi ini zamannya zaman media sosial. Nang harusnya tuh mengeluh masalah itu lawan Tuhan. Wah ini mengeluh masalah di media sosial. Ujian berat apalagi yang harus ulun terima. Seandainya gunung diandeki beban berat yang ada di diriku, hancur itu gunung. Perihnya hidup. Status manduh-anduh sakainya. Modelnya itulah sedih padahal orangnya pina sana kamari juk ya kalau padahal ada sing duitan nak bayar hutang lawan kawan mainnya membakso saben malam. Itu ngarannya membunguli kawan ya kalau lain bahari. Kalau bahari zaman Imam Abu Hanifah mau hutangi orang sidin nang mahindar. Kenapa jadi sidin mahindar? Takutan kalau ke orang kada bayar. Itu zaman Imam Hanafi, tahu zaman guru Hanafi ini. Wah ini nang berhutang nang menghindar. Kenapa? Kalau kau ditagih. Nah ya Allah. Zamannya lain sudah. Lawan nang loconya wah ini bila berhutang tuh niat mengambil. Model kada ada potongan nak bayar tuh. Potongan nak bayar tuh kada ada. Masalah diulah karena dan kita kada ada hutang lawan makhluk, kada ada hutang lawan Allah. Pian bila banyak hutang, pian senyum palsu, bujuran, modelnya aja pindah himong, baku kumpulan ketawa tak orehing, padahal hati luka teriris-iris oleh silet yang tajam. Berarti senyumnya senyum palsu.
hendak kita ya kalau lah kita hendak bahagia nang bujur bahagia kenapa bujur bahagia kadada beisi masalah maksud kadada beisi masalah kada mempermasalahkan masalah itu orang lang kada beisi masalah. Jangan kira bubuhan wali itu kada ada masalah. Mereka punya masalah, tapi mereka kada mempermasalahkan itu masalah. Jadi bujur-bujur bahagia itu memang mereka rasakan. Mereka merasakan. Kita ini berhimat ribuan kali healing sudah jadi healing. Ada mau bahagia kenapa? Masalahnya masih dipermasalahkan. Biar healing berhimat. Healing amun bakimah tuh kimping amunnya naik ke gunung hiking naik ke atas ketinggian tak kami tuh hancing Allah karim. Berarti ilmu tauhid juga jawabannya ya kalau ilmu tauhid jawabannya agar supaya kita jangan sampai kita ini ketujuh menampilkan. Nah, menampilkan kenapa? Karena dasar kadada yang ditampil akan seandainya pun hendak meminta, mintalah lawan Allah yang kawa membalas amalan kita. Jangan minta lawan makhluk. Makhluk ini baharu wayah-wayah memuji, wayah-wayah mahina. Ya kan? Wayah-wayah inya menyambat, wayah-wayah apa? Memuji. Jadi baharu ada kawa kita pegang muntung manusia. Ada kawa dipegang kenapa memegang muntung orang mengalih orang. Aduh usah dipegang-pegang muntung orang kasihan. Allahu Akbar. Sedikit lagi lah. Hujan juaranya ya Allah. Wa minha al-ibadatu bi qasdi taqarrub min hadratillah taala. Ana dipahami bujur-bujur ini sedikit samar. Di antara riya yang samar al-ibadatu bi qasdi taqarrubi beribadat dengan tujuan memaraki min hadratillah taala minta balas supaya parak dengan hadrat Allah. Nah itu. Jadi takarrub itu maknanya minta upahan parak. Jadi takarrub itu arti ija minta upahan parak supaya jangan salah paham. Jadi bila beribadat minta upahan parak fa inna dzalika kal amali bi ujratin. Karena bahwasanya demikian itu seperti amal, ba'amalinya bi ujratin maharap upahan. Dan saking mereka para ulama tasawuf kada hendak amalan itu lain karena Tuhan. Bila lain karena Tuhan, karena maasi perintah Tuhan, sekalipun itu niatnya minta parak lawan Tuhan, dihindari mereka. Qalu mereka berkata, wa hadhil illatu bermula ini penyakit akhfal ilali paling samar penyakit. Nah, jadi hati-hati juga berartilah minta upah. Berarti kayak apa guru kita beribadat sembahyang misalnya kita sembahyang niatan imtitsalan li amrillah semata-mata karena Tuhan menyuruh tujuan. Bila hendak jua ya kalau kita itu beribadat supaya jangan sampai minta upahan, maka ilmunya jangan merasa ibadat ini seorang rangkawan. Karena kita sudah bertajak di awak la haula wala quwata. Orang mati kawalah beramal. Bila kada kau beramal patutlah bepipinta. Orang patut bepipinta itu berarti merasa kawa beramal. Bila merasa kawa beramal lalu bepipinta. Minta parak. Padahal bagus tuh ya, cuman menurut mereka orang-orang yang sudah di atas makam mereka kada lagi minta itu, yang mereka kehendaki adalah semata-mata menjunjung perintah Allah. Karena hasilnya pun bila menjunjung perintah Allah pasti parak itu ya. Pasti sama dengannya parak sudah kalau usah dipinta lagi. Karena bila memintanya khawatirnya kalau merasa kawa ba'amal. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah itu nang dihindari buatnya. Malah dan kita mengira asa bujurai sudah padahal bisa aja tak cabur diri ini nah.
Dalam kitab ada diceritakan seorang orang yang saleh, Sidin didatangi oleh malaikat. Malaikat mengatakan, wahai orang saleh, wahai ahli ibadah, pian tercatat di Lauhul Mahfuz takdir pian masuk neraka. Jadi ujar ahli ibadah tadi ialah malaikat. Santai ya muhasib. Amun dasar bujur juga aku masuk neraka atas kehendak Tuhan, aku ridho. Aku beribadat bukan karena hendak surga. Aku beribadat bukan takutan neraka. Aku beribadat semata-mata menjunjung perintah Allah. Seandainya masuk neraka juga ora roko. Ada apa-apa? Boleh kayak mereka Tuhan. Loco juga Tuhan. Hamba bin sikum. Masuk neraka Tuhan hakunnya. Apa jadinya wahai malaikat, inya hakun masuk neraka karena pian menghendaki, dan inya beribadah itu semata-mata karena perintah pian kada minta lain. Namun kaitu jar Tuhan, kalau inya dasar niat beribadat sama itu, inya aku masukkan ke dalam surga dengan rahmatku. Ya kan? Allahu Akbar. Kada gagampangan lah. Minta parak aja. Jadi kita baca yasinnya, kah waqiahnya, kah tabaraknya, kah mudahan kita semata-mata karena hendak menjunjung perintah Allah. Di atas pada itu kita hendak melihat kehebatan Allah menolongi hambanya dalam beribadah. Ahsana yuhsinu ihsanan bahwa muhsin. Jadi kita beribadat ini ya dulu ala muhsin, menunjukkan panahnya menunjuk Tuhan nambaikan. Tuhan nambaikan. Yasin dibaca, nolongi orang, relawan, panitia. Panitia ini kan biasanya kadang mandang napa-napanya rela uyuh ngaran gin panitia, panat iya, ya lah panitia itu kan panat iya. Datang bedahulu bulik terkadang beduli. Lain arah yang kita nang bumbuhan kaum datang bedudi bulik bedahulu nih. Ya kalau lah, nya bukan panitia nih hakun aja. Kenapa jadinya hakun? Inya dasar hendak nolongi orang itu janiatnya. Kalau penghendak minta puji lawan anak acil ada juga. Kalau penghendak supaya diberi orang ada juga. Dasar niatnya hendak menolongi orang. Mudahan kita bujur dalam dunia. Beberapa hari yang lalu kan jar meninggal relawan kita Bapak siapa Sumaryono lah. Nah, menurut cerita-cerita dari keluarga luar biasa Sidin meninggal bagusnya. Sidin relawan pondok, relawan majelis, ringan tangan menolongi orang, nuntut ilmu ketujuh. Jadi jar entah kenapa bulik lutong royong model lain kelakuan Sidin lawan keluarga bina maragab pencium ya kan, hendak guring jar menyuruh bini baca syahadat ya kan untuk agesanya. Rupanya bini ini ada sedikit kesalahan, salah di Sidin ya kan. Dilajari Sidin, Mbah Sidin mau ucap 2 kalimat syahadat meninggal Sidin. Berarti kan husnul khotimah, nyata sudah bagus orang itu meninggal. Kita nang tinggal ini aja lagi ya kalau kita lihat amalan Sidin besar ketujuh menolongi orang dan Sidin kada lapas ilmu. Nah sama itu dan kita husnul khotimah juga ya kalau kan relawan. Untungnya Sidin kira saya mendengar ini ya Allah alhamdulillah ya bila bisa dihigapian duduk saja. Ya kita hadiahi tahlil ya. Nah ya Allah. Sedikit guru dia. Mana tadi ya? Wa rubbama taraka sahibuha, dan barangkali naik oleh sahibuha orang yang beramal ila qaribin kepada dekat min hadratillah daripada hadratnya Allah
ta'ala, fayuqalu lahu, maka dikatakan baginya, irji lasta min ahliha, bulik ikam, lasta bukanlah engkau, min ahliha daripada ahlinya. Nang orang berniat takarrub tadi disuruh bulik, orang ini parak sudah lontar disuruh bulik. Innama ahluha, hanya saja orang yang pantas mendapatkan parak lawan Tuhan, man ya'budullaha ta'ala, orang yang beribadat kepada Allah Ta'ala, imtithalan li amrihi, karena menjunjung perintah Allah, wa wafa'an biwajibi haqqihi ta'ala, dan menyempurnakan, melaksanakan biwajibi haqqihi ta'ala, kewajiban hak Allah Ta'ala. Nah, itu kita niatnya ibadah. Yang penting di dalam kita beribadat, niat kita semata-mata menjunjung perintah Allah dan hendak melihat kebaikan Allah. Adapun bila minta juga balasan, tetap mintanya kepada Allah. Kita kadang hendak minta lawan makhluk, minta puji lawan makhluk, minta jabatan lawan makhluk, minta kedudukan lawan makhluk, minta harta lawan makhluk kadang. Karena kita beribadat semata-mata hendak menjunjung perintah Allah Subhanahu wa taala. Adapun cara kita mendapatkan ridha Allah, diantaranya carilah perhatian kuitan kita, carilah perhatian guru kita, carilah perhatian bagi babinian tuh lakinya. Nah, bila laki ridha, kuitan ridha, guru ridha, disitulah letak ridhanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi boleh aja kita itu menampai-nampayakan, mencari-cari perhatian lawan guru supaya kita ada di hati perguruan kita. Sebagaimana dulu ada orang yang ketinggal sapu tangan di rumah wali kepikiran ini sapu tangan siapa, ternyata orang yang tertinggal sapu tangan di rumah dijadikan Allah wali karena terbuat di dalam hati wali yang menggenang tadi. Jadi untung orang yang kawa mengambil hati gurunya, untung orang yang kawa mengambil hati kuitannya, untung orang yang kawa mengambil hati lakinya, sama orang itu mengambil hatinya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan bila Rasulullah sudah diambil hati sidin, Allah pun akan ridha kepadanya. Kemudian sambungannya, mudahan sehat panjang umur ya Allah. Wa minha iddi'aul maqamat. Ini masih masalah ria. Nah, sadangnya ya Allah. Mulai jam 4:30 habis 5:30. Mudahan istiqomah kita 4:30 itu ya Allah. Jadi kalau besung-besung sedikit kita nang bulik jauh itu kasihan. Afdalul dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha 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 illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah wa bihamdi, ya Allah, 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 Allah, ya Allah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهدي وتقبل ثواب ما قرأنا وعاملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وقرابته وذريته أجمعين، إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا وجميع أهلنا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين، وإلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر اللهم انت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا رب العالمين، خصوصا إلى أرواح وصلهم وفرعهم برحمتك يا أرحم الراحمين، أوصلنا ومسألتك منا إليهم، اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا مضي وسع الكرم، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مضى الكرم، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مضى سع الكرم. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلمنا وسلم ما معنا واحفظنا واحفظ ما معنا فالله خير حافظا، خصوصا لإخواننا المسلمين في فلسطين، خصوصا لإخواننا المسلمين في فلسطين، خصوصا لإخواننا المسلمين في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منك